Ok, hei si mer erëm beim Chrëscht am Keller. Dës Kéier eis puer Retro Games ugedoen an zwar gespillt iwwert eist gäilt Android Geschier, ne, iwwert den Super Nintendo Emulator. Ech hunn dat ganzt gemaach mat mengem Xperia S, deen huet nämlech een HDMI Ausgang, kann een dann mat engem HDMI Kabel direkt iwwert d'Télé uschléissen, dann iwwer Bluetooth nach mam Classic Controller, dat ass dann wéi jo HD Super Nintendo kann een dann. HD Super Nintendo. Jo. Mee e bësse. E bësse kniwwelen bis et engem schleeft. Dat ass awer nach, dat ass nach relativ schnell gaangen, dat war net de Problem. Wann et da bis leeft an alles agestallt ass, da kann een zwar wierklech vill Spaass domadder hunn. Also dat ass wierklech wéi Super Nintendo HD. Du has op dengem Asus Transformer has du gespillt? Jo, ech hat mer de Zelda an de Mega Man hat ech mer erofgelueden. Dat Huet sech erëm sou ugefillt wéi fréier, wou s de dann eben als klenge Bouf virun dem Flimmerkasten do souz an dann mam Megaman duerch d'Géigend gehopst bass an d'Roboteren ëmgeknuppt hues an den Dokter gejot hues. Dat ass eigentlech ganz flott. Ech hat de Megaman X, sou fir fir ënnerwee am Zuch oder am Bus mat senger Tablett oder mat sengem Smartphone dat kënnen ze spillen, ass dat eigentlech relativ flott, wann een op al Saachen an op al Retro-Spiller steet. Mee mam Asus Transformer kéints du och am Fong iwwer den Emulator Knäppercher op der Tastatur festlëen. Kéints de eigentlech, wann s de et astells, esou wéi mat der wéi mat der Classic Dénge vum Wii, dann kanns de och eben wéi bei engem Laptop oder bei engem Computer eigentlech do steieren. Super Nintendo wéi bei dengem Keyboard spillen, wat relativ, also zimlech cool ass. Dat ass schonns cool. Jo. Ech hat Street Fighter gespillt. Bon, Street Fighter huet mech och e bëssen zréckversat an d'Jugend. Ech hat Street Fighter. Jo, genau. Dat huet ech nach ugesinn. Jo, ech hunn zimlech gekämpft. Ech hunn net nach een Trick kannt. Dem Feli säi schéinste Move ass ëmmer schéin ënnert d'Been rutschen. Jo, den Hayoken, dee krut ech op Zwou Kéiere vläicht hin vun 10 oder sou. Ja. Ja. Mee an déi aner Tricker, ech hu keng Ahnung, wéi vun deem Inder do, deen do den Aarm ka laang maachen. De Stretchman. De Stretchman, jo, wéi heescht den? Ech weess et mol net. Ass dat Kind einfach mam Vull dat? Ech weess et net. Mee dofir sinn ech, ech war ëmmer méi Fan da vu Star Wars Saachen, déi konnten sech dat einfach runzéien. Dat ass sou stretchen, weess de, dat ass sou Fantastic Four Schäissdreck-méisseg. Ja. Wat hat ech dann nach gespillt? Ah jo, Mario hat ech nach gespillt. Jo, en zäitlose Klassiker. Jo, ma also Mario, dat wäert och nach, mengen ech, wa mir net méi do sinn, wäert och nach ëmmer Mario gespillt ginn. Ech denke jo, eindeuteg. Dat ass eng Videospillfigur, déi wäert ni ausstierwen, ni. Nee, ech mengen, déi huet och einfach déi ganz Videospillkultur einfach esou wäit geprägt, dass et dass et net méi, si ass net méi ewech ze denken. Also et ass esou den den Urpapp vum vun de Charakteren, déi s de dann eben iwwerall begéins, ob et elo Sam Fisher ass oder soss iergendeen. Den Mario ass souzesoen den den Urgott. Mee och de Charakter, den, ech weess net wéi d'Japaner op déi Idee komm sinn, den Italiener ze hunn. Iergendwou stoung dat, et gëtt en Interview, meng ech, mam Entwéckler, deen Deen dat erzielt, ech weess et awer net méi genau, also dofir iech elo hei Dommheeten erzielen. Op jidde Fall sensationell gäil Idee. E Klempner deen dann och nach op engem Yoshi reit an. A seng Prinzessin. An eng Prinzessin muss retten an op Schildkröte muss sprangen, also wien sech dat iwwerluecht huet. Du muss der déi ganzen Zäit de Kapp stoussen. Jo, dat ass mam Kapp ënner Steng sprangen. Muss een och permanent maachen, also ech weess net wien dat erfonnt huet, mee. Mäi Respekt derfir. Respekt, ja. Du has och nach Mega Man gespillt? Nee, Mega Man a Zelda. Mega Man hat mer jo elo just. Also ronderëmmer hopsen, schéissen, den Dokter verfolgen. Zelda, Zelda ass e bëssi d'selwecht eigentlech wéi Mario. Also du bass och dann ënnerwee fir fir eng Prinzessin oder sou ze retten an du hues an der Vogelperspektiv leefs du da mat dengem Zelda am Ufank, wat jo e Kand ass eigentlech, an déi an déi Festung dann eran oder muss de geheimen Agang zu der Festung fannen an da geet et erof an d'Katakomben an da geet et eigentlech lass, dass du och ufänks mat dengem Schwäert, wat s de grad vun dengem Papp kritt hues, do op iergendwelch Männercher willkürlech anzehummeren. Also méi méi kann do net. Et ass wierklech, du muss du muss dech elo net fuerchtbar ustrengen. Et sinn zwar heiansdo e puer Kleng knackeg Rätselen derbäi. Jo, dat jo, mee soss hues de awer just nëmmen déi puer Tasten. Dat ass, dat ass jo net wéi World of Warcraft mat du brauchs puer Tastature fir dat Spill dann herno kënnen ze spillen. Jo, genau. Dat ass, dat ass dat Flott drun. Jo, voilà, ne, esou wéi den Dokter Octopus aus Spider-Man. Fir fir da kënnen verschidde Spiller ze spillen. Nee hei ass wierklech, dat ass ganz einfach, du kanns am Bus, du kanns am Zuch eigentlech ganz gemittlech duerchspillen an da méchs de Stopp fir schaffen ze goen an herno fir erëm zréck an dann geet et weider. Jo, obwuel de Zelda um N64 war fir mech am Fong dee beschten, obwuel d'Geschicht vum Super Nintendo hunn ech zwar awer ee Krack besser fonnt iergendwéi. Den um. An N64, wat ass dee wou s de konns fëschen, he? Konns fëschen a mam Päerd duerch d'Géigend reiden. Nee, nee, ech hunn, also elo vum, vum, vum Spill hier fannen ech eigentlech déi al wierklech besser. Wou, wou ech mech op de Zelda elo e bësse freeën, dat ass deen, dee elo mat der Wii U soll erauskommen. Dee gesäit wierklech gutt aus. Jo, also Wii U kënnt jo Enn November, oder? Soll, soll nach dëst Joer elo kommen, mee. Den Datum ass dach schonn eraus. Ech weess net, dat hunn ech net gekuckt. Heiansdo hunn ech e klenge Lapsus. Dat soll e Geek sinn. Muss du dann elo heem goen an deng Hausaufgaben maachen? Oder bass du jo schonn? Ech si jo schonn a mengem Keller. Ok. Gutt. Bon, ech mengen esouwäit si mer da gutt hei, si mer hei duerch. Oder hues du nach iergendeppes Dommes ze soen? Adios. Ok. Ciao.